October 4, 2025, Saturday. Ang malakas na kulay. Una, pula. Lahat ng mga pula. Pangalawa, malatuba. Pangatlo, kabilyada or gold. Pang-apat, talisayin. Panglima, balaw or dum. Pang-anim, bangkas or sinibalang. Pang-pito, chocolate. Pang-walo, kanawayon. At ang pang-siyam ay spangle. Ang mahinang kulay. Una, puti. Pangalawa, binabai. Pangatlo, alimbuyugin. Pang-apat, abuhin. Panglima, brassback. Pang-anim, lambuhon or dark gray. At ang pang-pito ay pumpkin. Feather top scorer. Una, pula. Lahat ng mga pula. 20. Malatuba. 20. Kabilyada or gold. 18. Talisayin. 16. Balaw or dom. 15. Bangkas or sinibalang. 13. Chocolate. 12. Kanawayon. 10. Spangle. 10. Puti. 0. Binabai. 2. Alimbuyugin. 4. Abuhin. 6. Brassback. 6. Lambuhon or dark gray. 8. Pumpkin. 8. Legs top scorer. Yellow legs. 14. White legs. 8. Blue legs. 14. Green legs. 10. Black legs. 12. At maraming salamat po.